Substancia blanco. Substancia blanco. Ku Minister President a menshoná ora ku señora Mervin White Ras a kabi papia wori, el a bisa, Mervin, mi ke sa ku bo ta riba un supstansia blanku. Kiko esaki ta? Mi ke sa ku bo ta riba un supstansia blanku. Wak bon rònt di bo. Ya? Wak bon. Awor ki bo ta bisa esaki pa un Statenlid ku ta hasiendo su trabou, hasiendo pregunta pasobra bo no ta gusta loke e ta bisa. Bo por splika nos kiko bo ke men ku e kontestashon aki? Kiko bo ke men ku e palabranan aki? Ya ku bo ta sostené hende muhé asina hopi, kisas bo tin algu ku bo ke bisa e parlamentario, pero bo a trese den forma ki splika ki bo ke men ku mi ke sa bo ta riba un supstansia blanku den oranan aki. Supstansia blanku. Supstansia blanku. E ta un bèrgwensa, e ta un falta di rèspèt pa Parlamento y e ta un falta di respect pa full e pueblo di Aruba y laga mi pone esaki bon cla dilanti, señor Presidente, cu ami sigur ta rechasa esaki. Un berguensa e ta, señor Presidente. Substancia blanco. Substancia blanco. E minister president di Aruba a insinua cu un colega ta bou di substancia di cierto color y p'esey e ta papia asina. Ami mi no sa kico pa bisa, e ta un decepcion grandisimo y e no ta un ehempel pa e comunidad aki y sigur mi persona no por imagina cu bo sa bo ta drenta politica, bo kier bo kier bisa bo kier pa e nivel di politica cambia na Aruba, pero esaki ta echt esaki no ta un lider cu ta yama su mes e hende muhe cu ta empodera otro hende muhe. Pa bo a hasi esaki awe den Parlamento di Aruba ta un tristesa masha grandi mes. Substancia blanco. Substancia blanco. Y si bo mira cu bo ta acusa un hende mi ken bon prepara, Dòkter Anders, ortopedagoge, mi ken un hende respeta den comunidad, bo ta bisa cu ta doy cocaina siendo cu bo sa masha bon unda el a doy cocaina nan ta. Mi ta mester menciona nomber, mi ken kinan kalkende bo fluit. Anto nos no sa ta kiko nos ta papia to, pero ora bo ta bai di e nivel ei, anto bo ta bisa ora e argumento a kaba. Pakiko argumento a kaba? Substancia blanco. Substancia blanco. E tilda señora i ta ba influencia di substancia blanco. Tipo di insinuacion asina ta, di mi parecer, un poco baho. Sí, hopi a baho pasobra cu Nos a baha hopi critico riba dje e presupuesto di supletorio manera cu Mike Eman ta trece padilanti y e no a gusta. Mi ta kere henter e oposicion ta hopi fuerte tambe, tur hende den oposicion y mi ke gradici tambe e miembronan di oposicion cu a duna mi e sosten pasobra cu na momento cu e M'a ripará kaba den e segunda tanda ora ku m'a keda trese padilanti kaminda ku e e presupuesto ta falta e sentido di realidat i ke no ta den pueblo i ku nos hendenan ta pas trabou, ta sufri di hamber i tòg tin un surplus i na unda e plaka aki ta bai. Anto e ora bo ta ripará ku e ta onsportief, e ta un persona asina ei, e ta hopi arogante, e ta bira onsportief. Anto e ora el a kuminsá, ora ku mi a sali kaba bai pafó el a tira esei na kara, despues el a bolbe ripitié. Manera coleganan tres padilanti y su colega mes Nel Oduber a yega y bisa cu su nanishi ta hala aire fresco, di mi tambe, anto mi ta kere cu e ta e tin cu wak su caya prome. E bo tin cu ora bo ta bisa cosnan asina, hopi bia ta bisa cosnan asina a yama nos pa bobo, yama hende pa loco ideanan, prome cu bo bisa algo mester wak bon. Ken ta rond di bo i kon bo ta, kon kon bo ta biba, anto e ora bo ta tira kara palabra na kara di hende.